La honte, les remords, les sanglots, les ennuis, les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal appel et de vos facultés se fait le capitaliste. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres qui, le long des grands murs de l'hospice Blafard, comme des exilés, s'en vont d'un pied traînard, chercher le soleil rare et remuant les lèvres. Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides et la peur de vieillir et ses hideux tourments, de lire la secrète horreur du dégoûtement dans les yeux où longtemps purent vos yeux avides. Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournant dans l'air du soir, valse mélancolique, langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le ciel s'est noyé dans son sang qui se fige. Le cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Mon souvenir en moi, lui, comme un os d'ensoir. Bientôt, nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec les chocs funèbres, le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur, dur et forcé. Comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. Écoute en frémissant chaque bûche qui tombe, l'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe, sous les coups de bélier, infatigable et lourd. Il me semble bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne, et ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui n'est amer. Et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'art, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Pourtant, aimez-moi, tendre cœur, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant. Amant, douceur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux. Goûtez en regrettant l'été blanc et torride. À l'arrière-saison, le rayon jaune est doux. La maladie et la mort font descendre de tout le feu qui pour nous flamboyait. De ces grands yeux si fervents et si tendres, de cette bouche, mon cœur se noyait. Pas que tes sourcils méchants te donnent un air étrange. Tu n'es pas celui d'un ange, sorcière aux yeux alléchants. Je t'adore, ma frivole, ma terrible passion, avec dévotion. Tu prêtes pour son idole, le désert et la forêt, embaumant tes tresses rudes. Ta tête a les attitudes de l'énigme et du secret. Pour ta chair, le parfum rose, comme autour d'un encensoir. Tu charmes comme le soir, naïf, ténébreuse et chaud. Ah, les filtres les plus forts ne veulent pas ta paresse. Et tu connais la caresse qui fait revivre les morts. Tes hanches sont amoureuses de ton dos et de tes seins. Et tu ravis les coussins par tes poses langoureuses. Quelquefois, pour apaiser ta rage mystérieuse, tu prodigues sérieuse la morsure et le baiser. Tu me déchires ma brune avec un rire moqueur. Et puis tu mets sur mon cœur ton œil doux comme la lune. Sous tes souliers de satin, sous tes charmants pieds de soie. Moi, je mets ma grande joie, mon génie et mon destin. Mon âme par toi guérie, par toi lumière et couleur. Explosion de chaleur, dans ma noire Sibérie. Au pays parfumé que le soleil caresse, j'ai connu sous un dais d'arbres tout embourbé. De palmiers tout pleut, sur les yeux la paresse. Une dame créole aux charmes ignorées. Son teint est pâle et chaud, sa brune enchanteresse. A dans le col des airs noblement maniérés. Grande et svelte en marchant comme une chasseresse. Son sourire est tranquille et ses yeux rassurés. Si vous alliez, madame, au vrai pays de gloire, sur les bords de la Seine ou de la verte Loire, belle, digne, d'ornée, les antiques manoirs, vous feriez à l'abri de nombreuses retraites. Germain mille sonnets dans le cœur des poètes. Vos grands yeux rendraient plus souple que vos noirs. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il à gap, loin du noir océan, de l'immensité, vers un autre océan où la splendeur éclate, bleu, clair, profond, ainsi que la virginité. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il à gap. La mer, la vaste mer, console les labeurs. Quel démon a doté la mer, rauque, chanteuse, accompagne l'immense orgue vivant grandeur de cette fonction sublime de berceuse. La mer, la vaste mer, console nos labeurs. Comme vous êtes loin, paradis parfumé, où sous un clair azur, tout n'est qu'amour et joie, où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, où dans la volonté pure le cœur se noie, comme vous êtes loin, paradis parfumé. Mais le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrants derrière les collines, avec les brocs de vin, le soir, dans les bosquets. Mais le vert paradis des amours enfantines, innocent paradis, plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'âme, que la Chine? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs, et l'animer encore d'une voix argentine? Innocent paradis, plein de plaisirs furtifs.